Dia ka pangiduan niyo puta si julu-julu tubu marhiti dia ka hatani pasa nang dia ka tangiang asa marrokap marsiger sungo bagot ruka gebi ruka mamura jela ruka saurumetue las idu di hatani yakka reja perhata nang dia ke persinebu nang dia ka reja nang pinajulu martopi-topi ni amak dia ka siula edet nang dia ka uleu pesta na pinukan yung puta si julu-julu tubui dang telup nagebi perhata reja perhata manang persinebu molo dungdo imana nang mebelu dot alasan dua haturangan ni mebelu sedemei mebelu makar epedu ehun mebelu naung saur metue manang sari metue ditiki saur metue imana tutu macalo mai ima ulos siak kule hulene amai warni ulosi ima ulos sapetue totu bolonu dijal ulus perpuri datu bibu ulus sapetue totu ngahurang be ulina jalan ngahata pesiu dia kata edet ne pedue hon bolo mebelu dia kamate makar dia kana sumber pahupudupi suang songoni dinaung sari metue secara ruhnya edet alai tetap di hatani ruhnya edet duna huhatahu ngahurang betelu na nagebi patujuluun marhata edet manang didok mahata numain nagebi reja perhata manang persinebu do alasan adong do dihitaun akka pangarimang-rimang nyo akka uhum nyedet asama jorat odini akan mangulu asa gebi siga jangumur jala sarumetue naside sede contoh na sederhana songon na huduk di awal nakani yakka hatani upasa na pinukan yu putes julu-julu tu selhuk may dohonota titiki ulan edet baik dia kapesta asa gebi maranak marbur jele marroka naside sungu bakut ruka gebi ruka mamura jele ruka serumetue ngahurang beun hata honon di persinebu bolo imana dang saat serumetue jele nunga apalagi mak dia kana mate top tataring manang na mate makar jadi hurang matelu na dohono na gebi persinebu bolo dung dia kamebelu buasa on huha tahun sering dia karo sukuni dongan sungo dia do buido persinebu dia kanang mebelu dang harung maduk dang bui nei bui do alhai dang telu be ngahurang be sumanna cara contoh di sede-sede luet molo be warung binagabi bui persinebu nei kunne mebelu nama alai guarrai namar buha bahinom mulai dulu atan waing hata paksaan na dinggan yan unang manyan akan mebelu ne pedue hun adong dia kasuk-sukuni dongan molo sugebi lapatan na hulan boruma geling na buidu persinebu ninna tutu dia keruhuti alai di hitung ina mangulu molo hita mandok dang bui
Hedu do honot tu nasi dang boy hu pasine suang soni rut nang tuakan me belu nakaning dang boy hu pasine alai di hatani ruti ngahurang besuman jalai kun nasi de manyan nagebi maboto songo dia hedirionna alai kimbeli mana huruk kuni nakaning di hatani ruhu do na hatahu jut sero akas kunidongan bay melalui akacetingan nang uya nang binering di Facebook dia ka di behes lapatan na rupani ngahurang bitelu ne manggabi nasugebi ayarong ma di naside nian nagebi maboto dia ke perngulun na alai bolo secara umum kita mendukun dang bui huna gebi persinebu heduk jadi soni ma isini komentar tah isini video tadi bason dina hurang lubi molo tumpiak ka hata pajuduhu di hata na huduk tutong mangidui be dia kareja penuturi bui melalui komentar jalana kurang atus pedia kepaduhan aku jumulo mersetebi horas